สวัสดีค่ะเช้านี้เรามาเริ่มนั่งสมาธิกันนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. ให้เราผ่อนคลายค่ะมองไปที่รูปของท่านสีมาตาจี สัมผัสถึงการปรากฏอยู่ของท่านนะคะตรงหน้าเรา เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะ สัมผัสถึงไวเบรชั่นที่มาจากท่านสีมาตาจีไหลรินเข้ามาในมือทั้งสองข้างค่ะคุณแม่กุณดาลินีตอบสนองและเคลื่อนขึ้นสู่ศาสราระ We sit relax. Keep our backbone straight. Open both hands on the lap. Look at Shimataji, forehead at her red dot. We can feel the vibration from Mother coming and absorbing through our both palms. Mother Kundalini respond, rising up to our Sasarara at the top of our head. ยกพลังและทำบันดันค่ะ Teach you how to raise your own kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the kundalini. Here, all of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this, just like this in front, like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back, like that, clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our kundalini. Start it moving slowly, like this, like this, like this, and throw your hands up, absolutely loose, and then give it a twist. Throw your head back, and now give it a knot. That's one. You have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hand, and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give 3 twists. You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose, and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3, 4, 5, 6, 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. เราค่อยๆหลับตาลงค่ะ We close our eyes. วางมือทั้งสองข้างลงข้างลำตัวนะคะ ฝ่ามือวางบนพระแม่ธรณีค่ะ We put our both hand on Mother Earth. พระแม่ธรณีได้โปรดให้อภัยที่ลูกสัมผัสท่านด้วยเท้าตั้งแต่เช้าจนเย็น ท่านคือพระแม่ผู้เปลี่ยนไปด้วยความรักอันยิ่งใหญ่และการให้อภัยที่ไม่มีขีดจำกัด ขอท่านได้โปรดชำระล้างมอบความสมดุลให้แก่ช่องพลังและจักระ
ของข้าพเจ้าได้โปรดมอบคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของท่านให้แก่ข้าพเจ้า Mother, please forgive me that I touch you with my feet, morning till evening. You are the greatest mother. Please balance me, purify me, and bless me with all of your qualities. ตั้งสติไปที่จักระที่1ค่ะมูลธาระ We put attention on first chakra. สีคเนชาได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเปลี่ยนไปด้วยปัญญาญาณวิจารณญาณและความเป็นสิริมงคลและอ่อนน้อมถ่อมตน สีคเนชา please make me innocent. Bless me with the divine wisdom, auspiciousness, and humility. ซ้ายเปิดงานไว้บนตักค่ะมือขวาวางไว้ที่สะดือค่ะจักระที่3นาบี Left hand open on the lap, right hand on central นาบี พระแม่ลักษมีได้โปรดมอบความสงบและความพึงพอใจให้แก่ข้าพเจ้า Mother Lakshmi, please bless me with peace and satisfaction. ขวาเลื่อนขึ้นมาวางที่หัวใจตรงกลางค่ะ Right hand on our central heart. คุณแม่ภายใต้การคุ้มครองของท่านข้าพเจ้าไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้น Mother, under your protection I fear nothing.
เลื่อนมือขวามาที่หัวใจฝั่งซ้ายค่ะ We move our right hand to our left heart คุณแม่ด้วยความกรุณาของท่านข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์อันปราศจากความยึดติดยึดมั่นใดๆไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ความคิดนี้แต่คือจิตวิญญาณคือความรักที่บริสุทธิ์ Mother by your grace I am the pure spirit I'm not this body not this mind not this identity not this attachment I am the pure love I am the pure spirit มือขวาขึ้นมาที่วิชุติซ้ายค่ะ We move our right hand to left วิชุติตรงบ่าข้างซ้ายของเราค่ะ at our left shoulder คุณแม่ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์จึงไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น Mother I am the pure spirit so I'm not guilty at all ข้าพเจ้าให้อภัยตนเองและไม่ได้มีความผิดไม่ได้ทำผิดใดๆทั้งสิ้นขวาวางที่หน้าผากก้มศีรษะลง Right hand on our forehead bend our head down คุณแม่ลูกให้อภัยทุกคนรวมทั้งตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไข Mother I forgive everyone including myself I forgive everything ขวาวางกลับลงบนตักค่ะ Right hand back on the lap สังเกตบนศีรษะของเราค่ะที่สหัสราระ We observe at the top of our head คุณแม่ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ Mother I am the pure spirit นั่งอยู่ในความเงียบสักครู่ค่ะ We sit in silence
ตั้งสติไว้บนศาสราระในสภาวะนี้มาฟังคำสอนจากท่านสิมาตาจีนะคะเราที่เราฟังคำสอนแล้วลืมตานะคะ Let us listen to Shimadaji teaching. Today we have assembled here to worship Sadashiva, which is reflected within us as Shiva, as the Spirit. He is reflected in our heart. And as you have seen that the goal of our life was to achieve the state of spirit. The other day I was reading some books how it was done. The self-realization, to know the spirit, and how people were tortured. First of all, they were asked to some or other deny, defy, and condemn their body. Now, if the body wants to have comfort, then it was said that first try to sleep on the carpet, not on the bed. Then still it's not enough. Then from the carpet you go to a mat. Still is not enough. Then from that you move down to the Mother Earth, sleep on the Mother Earth. Still, if the body is not all right, then you start sleeping on the stone. But still Himalayas are far away because Shiva resides in Kailasha. So you go to Himalayas and sleep on the ice. This was the minimum requirement. Then it was said that you are fond of good food, you want to have sumptuous food, you eat a lot, all right. So you deny everything that you like to begin with, all that you like. For example, Italians cannot eat pasta. Then deny that. But that's not sufficient. After that, you start eating things which are very bitter. As in the Zen system, they give you to eat something which is like quinine raised to power 108, which is absolutely bitter or absolutely sweet. So put your tongue into test. But still the stomach is there. So if you are eating too much, you fast for 1 day. That's not sufficient. Then fast for 7 days. Then for 40 days. The month has got to be 30 days. To fast for 40 days means you are already finished. That's how if you have to do your penance for nirvana. As it is, you get a nirvana because you are finished and dead, you see. Nothing is left out of you. Nothing but bones, and these bones then become nirvana. Ultimately the death follows, so you are finished and there is nirvana, no doubt about it. Then you don't live in a house.
Because house is comfort. Give up your wife, give up your children, give up everyone. Now wear only one something like a cloth tied round. And go and ask for alms from people. With these clothes also, there is still problem. Yes, you are attached to a cloth. So you go to Himalayas, where there is nobody to see you. Take out your clothes, and in that cold, you stay there completely shaking. Then you will get your nirvana. As it is, you get nirvana. All such conditions were put as to destroy the demands of your body to begin with. You tell your body, no, nothing doing. You better work out your nirvana. The second thing was to destroy your mind, which takes you to senses, to things of joy. Supposing you want to have something very much. So, deny that. Anything that your mind tells you, just say no, no, no to. In Sanskrit, the shloka is like this: yan neti neti vachaner nigamo vachis. Which you want to say, no, iti, no, not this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 . And then you can discuss only nirvana. Before that, you are not even worthy of discussion of nirvana. When I read this book, I said, Baba, I give up. It's too much. But in Sahaja Yoga, this other way now, like building first the pinnacle of the building and then the foundation. Opening your sahasrara was the first thing was achieved. And then in the light of the sahasrara, you have to watch yourself and see for yourself. Gradually the introspection was a better thing. Through vibrations is to see why I want this, why my attention goes to my comfort, why my attention goes to food, why to my family, why to my children, when I have to achieve the highest. So you start introspecting yourself. Then you know on your vibrations also, there's something wrong with you. Then you don't try to see others. What's wrong with others? You start seeing yourself. Because it's your own ascent you have to achieve. But in the olden times, all these things were done individually. Like a one person who starts the path of nirvana, he used to go into ekant, means into lonely places. Stay away from people, avoid them, have nothing to do, and achieve this ascent, self-realization only for himself. It was not for others. Then this gentleman became absolutely exclusive. He wouldn't talk to anyone, he wouldn't meet anybody, and he would sit somewhere on top of a remote mountain.
Anybody who tried to meet him, he would throw stones or say all kinds of horrible things and never meet that person. But Sahaja Yoga is not the same. Sahaja Yoga is the ascent of the whole. This kind of singular achievements did not lead people anywhere. Saints, of course, tried to talk to people, tell them about self-realization, about God, about righteousness, about value system. But they too were regarded as something strange and were tortured and troubled. So, on the level of an individual ascent, they couldn't do anything for others except for talking about it, telling about it, till Sahaja Yoga came. Even the talking about it was prohibited. Till the 12th century in India, nobody talked about it to the public. It was all in Sanskrit, very difficult Sanskrit books, which were only available to few aspirants, was explained to very, very few even, amounting to few numbers of people. But giving realization was denied. So only one master had one disciple. And all was the individual ascent, individual working up. Such a disciple was taken away from others and was kept in secret, worked it out on him, and just he may sing, he may write poems, he may talk about it, he might say what his joy is, but he had no right to give realization to anyone, neither he knew how to give realization. So now you see how far you have gone. You've got your realization without giving up much. You can work on a much wider scale. You can give realizations to others. You know about all the subtle knowledge about Sahaja Yoga. But today I am going to tell you something more which we have to know. It's very important to know, because as was described by people, that they practice Sahaja Yoga as they go to church, but it's not from their heart. And heart is the abode of the spirit. It's the Shiva within us. So we have to know more about heart, and that is very important. You know about these three nadis we have, Ida, Pingala, Sushumna. But in the heart there are four nadis. And the one nadi goes to Muladhara. And if you cross the limits of Muladhara, it goes to hell. That's why they say that Shiva is a destroyer. Actually, you ask for your destruction. And when you ask for your destruction, you have it. Even if it destroys anything, as I was telling, it's like when a fruit has to come, the petals look as if they are destroyed. As I have destroyed, I would say, many of your things, you can call it like your conditionings, your ego, your racialism, your fanaticism, all this has been destroyed in Sahaja Yoga. This has to be destroyed for the beauty to come out. So when
your maryadas cross beyond certain point, you go to your destruction. In 4 directions there are destructions built, as there are 4 nadis. So now what is to be done? How are we to stop this destruction of through the first nadi going to hell? One of the qualities of Shiva is that his innocence. He is extremely innocent. He is innocent like a child. His innocence personified. So, we have to put our carnal desires, dissolve them into the innocence, the ocean of innocence. You have to dissolve it in the ocean of innocence. Innocence is something to be appreciated, to be understood, to be enjoyed. Like you see animals, they are innocent. You see children, they are innocent. Flowers, they are innocent. Divert your attention to all these things. You see, on walking on the street, what is there to see best? Is all at 3 feet height. You see at 3 feet height all the flowers, all the beautiful grass, all the children who are about 3 feet are the best. We need not see people who are above that. Just see on 3 feet level. You can see the legs of somebody, that's all right. But you don't see the eyes of a person who are not innocent. So dissolve this desire into innocence. And this Muladhara, which is innocent, is not dead, finished, but is innocent. It is righteous. It is Sri Ganesha's qualities. It's pure. So even if you are in this world, even if you are living like a human being, even if you have children, still you are innocent. Like once, the wives of Sri Krishna, he had 16,000 wives to begin with, and the 5 more. The 16,000 were his powers and 5 were the elements. They were wanting to go to pray to some big, well-known, I should say, a saint had come, a Maharshi had come. They wanted to go and see him and pay respects. So they asked Sri Krishna's permission. But when they went, they found the river was all in speed. So flooded, they could not cross over. They came back, they said, how can we cross over this river? It's all in speed. So this Krishna said, all right, you just go and say, if Sri Krishna is Yogeshwar, and if he is absolutely innocent about sex, you go down. They said, how can we have so many wives? What is he talking about?
So they went down and said this to the river. And the river went down, and they were surprised that this husband of ours is saying all these things. They went across and worshipped that rishi, and they were coming back again. The river was in floods. So they went back to the rishi and said, now how are we to cross over because it's in floods? They said, how did you come? So they told the story of Sri Krishna. Now they had fed this rishi with food and fruits, and he had eaten such a lot. All right, you go and tell this river that this rishi has not eaten at all anything. He said, how can it be? Just now you ate before us. He said, just go and see. They went back and told this to the river. The river again went down. So to live in this world, to be a wife or to be a husband, to be married, whatever it is, you can be innocent. Absolutely innocent about it. That's the sign of your purity. The second nadi, the second channel that can take you to destruction is desire. That's why Buddha has said that desirelessness is the only way that people do not get old nor เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันต่อนะคะ อยู่ในสมาธิแล้วซึมซับคำสอนจากท่านสีมาตาจีค่ะ Let us meditate and absorb all of her teaching.
Yes, thank you to Shimadaji raise. Yes, thank you to Shimadaji raise คุณดารณียนเทคบันดันให้เราขอบคุณคุณแม่ยกพลังแล้วก็ทำบันดันนะคะในซีรีส์นี้นะคะจะทอก่อนๆที่ผ่านมาตอนก่อนๆนะคะ เรารู้แล้วว่าสทาชีวะก็คือพระเจ้านะคะและภาพสะท้อนของสทาชีวะคือชีวะก็คือภาพสะท้อนของพระเจ้าในหัวใจอยู่ในจิตวิญญาณของเรานะคะก็คือศิวะในตัวเรานะคะซึ่งชีวะคือสภาวะของจิตเดิมแท้จิตดั้งเดิมของเรานะคะซึ่งมีแต่ความบริสุทธิ์นะคะในสมัยก่อนผู้คนแสวงหาการบรรลุธรรมนะคะด้วยการพยายามงดเว้นจากกิเลสตัณหาต่างๆความต้องการทางร่างกายทางธรรมชาติต่างๆนะคะบำเพ็ญตปัสยาทรมานตนเองนะคะไปอยู่ในหิมาลัยหรือว่าทำทุกขกิริยาต่างๆหรือว่าอดอาหารลดความสะดวกสบายนะคะถือศีลต่างๆนะคะนอนบนพื้น เพื่อที่จะขัดเกลาเอากิเลสออกไปเพื่อที่จะเข้าสู่สภาวะของความบริสุทธิ์อันจริงแท้นั่นคือจิตวิญญาณแต่มันก็มีคนที่บรรลุธรรมแล้วก็
แต่ส่วนใหญ่มักจะเอ่ออาจจะเป็นอันตรายหรือเป็นอย่างอื่นไปเสียก่อนนะคะอาจจะตายไปก่อนที่จะบรรลุธรรมนะคะในยุคนี้ซึ่งมีความสับสนวุ่นวายมากมายผู้คนแสวงหาและมักจะไปเจอครูรู้ที่ผิดก็ยิ่งหลงทางและเสียเวลามากขึ้นไปอีกนะคะสหจะโยคะจึงต้องเกิดขึ้นนะคะท่านสีมาจาจีจึงต้องเกิดขึ้นจึงต้องลงมานะคะเพื่อให้แสงสว่างแก่เราก่อนนะคะนั่นก็คือปลุกกุนดาลินีให้ตื่นขึ้นก่อนเมื่อกุนดาลินีรวมกับจิตวิญญาณนะคะแล้วก็ขึ้นไปสู่สหัสราระนะคะที่จักระที่7นะคะก็จะให้แสงสว่างนี้จะทำให้เราเป็นครูของตนเองเราไม่จำเป็นจะต้องไปโดนใครหลอกหรือจะต้องไปตามหาใครหรือให้ใครมาตรวจเช็คเรานะคะเพราะว่าจิตวิญญาณกลายเป็นครูนะคะผู้เป็นครูของเราสื่อสารกับเราผ่านไวเบรชันเราสามารถรู้เช็คสภาวะของตนเองได้นะคะและเรายังสามารถที่จะส่งต่อแสงสว่างนี้จุดเทียนจุดตะเกียงดวงอื่นๆให้สว่างขึ้นตามเราด้วยแล้วยิ่งมีเทียนที่สว่างมากเท่าไหร่เทียนของเราก็จะยิ่งมีพลังนะคะจะยิ่งแข็งแรงขึ้นมากเท่านั้นนะคะซึ่งในสมัยก่อนนักบุญที่บำเพ็ญตบะต่างๆมากมายท่านอาจจะบำเพ็ญแบบส่วนตัวนะคะปลีกวิเวกแต่ท่านไม่สามารถที่จะปลุกพลังได้มากขนาดนี้ค่ะท่านอาจจะออกมาสอนผู้คนท่านอาจจะแต่งบทกวีวาดภาพใดๆก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะปลุกพลังให้ผู้คนได้รู้สึกถึงไวเบรชันได้นะคะท่านจึงยากที่ผู้คนจะเข้าใจท่านนะคะท่านก็จะเจออุปสรรคแล้วก็จะถูกทรมานนะแต่ในยุคนี้เราได้รับสิทธิอำนาจได้รับความสามารถที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆนะคะดังนั้นขอให้การปฏิบัติสัจจโยคะนั้นต้องมาจากหัวใจคุณแม่บอกว่าต้องปฏิบัติมาจากหัวใจค่ะไม่ใช่จากวัตถุประสงค์อื่นนะในหัวใจของเราก็จะมี4ช่องพลังหมายความว่าหัวใจของเราเนี่ยเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับจักระอื่นๆนะคะ4อย่างในร่างกายของเราวันนี้ท่านพูดถึงช่องที่1นะคะก็คือจักระที่สำคัญมากๆมูลธาระซึ่งเป็นความบริสุทธิ์ชีวะท่านบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะสีคเนชาท่านก็บริสุทธิ์ไร้เดียงสานะสีคเนชาท่านเป็นบุตรของศิวะนะมูลธาระหรือจักระที่1คือประตูนะคะที่กั้นเราไม่ให้ลงสู่นรกค่ะเมื่อไหร่ที่เราทำลายมูลธาระที่เราละเมิดความบริสุทธิ์นะประตูนรกจะเปิดเราจะตกต่ำลงไปสู่นรกค่ะมันเป็นจักระที่กั้นเราไว้นะคะแล้วก็เป็นฐานของกุณดาลินีค่ะดังนั้นสำคัญมากๆที่จะต้องบริสุทธิ์นะคะความบริสุทธิ์จะทำให้ความปรารถนาของเราบริสุทธิ์ก่อนเลยอย่างอื่นนะคะความปรารถนาทั้งโลกหรือว่าเราเรียกว่ากิเลสตัณหาใดๆนะจะสลายละลายลงสู่มหาสมุทรแห่งความบริสุทธิ์ไร้เดียงสานี้ค่ะเราจะซาบซึ้งแล้วก็เข้าใจธรรมชาติที่บริสุทธิ์นะคะเราจะเข้าใจถ้าเราบริสุทธิ์เราจะสัมผัสได้ว่าธรรมชาตินั้นให้ความบริสุทธิ์เด็กเล็กๆนะคะสัตว์ต่างๆแล้วเราก็จะสัมผัสได้ถึงมนุษย์คนใดที่มีความบริสุทธิ์เราจะเข้าใจอินซาบซึ้งนะคะกับธรรมชาติและสติของเราจะไปอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะคะไม่ใช่อยู่ที่วัตถุไม่ได้ไปแสวงหาวัตถุหรือสิ่งที่เป็นเปลือกนอกสติที่อยู่กับธรรมชาติธรรมชาติจะชำระล้างสติของเราให้บริสุทธิ์มากขึ้นนะคะเราใช้ชีวิตในทางโลกปกติเราไม่จำเป็นต้องหนีไปบวชหรือไปอยู่ใน
ป่า แต่ว่าในชีวิตคฤหัสถ์นี้จะมีลูกมีสามีมีภรรยาแล้วก็ยังคงความบริสุทธิ์ chastity ภายในไว้อยู่นี่ก็คือสิ่งแรกนะคะที่หากเราจะบรรลุไปถึงสภาวะของจิตวิญญาณสภาวะเดิมแท้นั้นช่องแรกนะคะช่องพลังแรกก็คือความบริสุทธิ์ก็คือมูลธาระค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่าอีก3ช่องคืออะไรนะคะมีทั้งหมด4นะคะช่องที่1คือเชื่อมต่อกับมูลธาระนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะพรุ่งนี้เจอกันตี 5:50นะคะวันนี้จบไลฟ์เท่านี้นะคะเจ